Adeptus Timor-Leste sente kontente hafoin jogu Portugal manán kontra Uruguai ho skor 2 a 0. Tersa-feira, loron 29 fulan Novembru, tinan 2022. Dala ida tan, Portugal halo fans Timor-Leste kontente tebes, tanba Portugal manán jogu Copa Mundial hasoru Uruguai iha grupu H, etapa eliminasaun ho skor 2 a 0. Hanesan baibain, adeptus Timor-Leste prepara an atu asiste Portugal joga kontra Uruguai ne'e, hahú kedas tuku 7 lorokraik. Jogu ne'ebé hahú tuku 4 madrugada, la'ós problema ba adeptus sira. Iha jogu primeira parte, la rezulta golu, nune'e to'o apitu ikus hodi remata jogu primeira parte ho skor 0 a 0. Portugal foin hatudu nia performance jogu profisionál iha segunda parte. Bruno Fernandes hatama golu primeiru iha minutu 55. Golu primeiru halo adeptus iha Timor-Leste haklalak tebes. No Bruno Fernandes iha minutu 93 dala ida tan hatama golu segunda parte. Nune'e muda kondisaun rezultadu jogu ba 2 a 0. Rezultadu jogu ne'e halo adeptus sira kontente no halo pawai hale'u sidade Dili kaer bandeira Timor-Leste no Portugal. Tuir oráriu, Portugal sei joga hasoru Koreia do Sul iha loron 2 fulan Dezembru, tinan 2022, iha tuku 4 madrugada oras Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Domingos Amaral, Televizaun Timor Post.